Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Hey, bon nochi, bon tardi, bon dia. Ata nos riba un dja marcha aki atrobe. Aki ta ocho or na Hulanda i na Kòrsou dos or dja tardi. Dios bendishoná boso. Danki pa ta huntu ku nos. Awe ta kuater di ougùstùs, dia ta bai Coriendo. Nos ta awe den e programa aki parti dje sinku minuut. Let's Talk Faith. Nos ke inspirá, nos ke motivá, nos ke pa e hende keda kòrda ku fe ta importante. Mi tin huntu ku mi aki na nan Andrey Nar. Boso na mira su nòmber ei, e ta den un, el a el a sali for dje pais keda ta. E ta den un kas di kunuku awor, pero el a sali. Andrey, bonochi. Bon nochi, bon nochi, Mariela Nar Angelica. Laga mi lesa algu prome ku mi sigui ku bo, Andrei. Yes. E ta bisa, Kua di boso tin sabiduria i komprondementu? Lag'é demostrá esei pa medio di su bon kondukta i obranan ku ta mustra e humildat ku sabiduria ta duna. Pero ora envidia amargá boso kurason i aktua motivá pa ambishon egoista, no kana broma ku boso tin sabiduria i asina peka kontra bèrdat. E tipo di sabiduria ei no ta bini di Dios. E ta pertenesé na mundu, e no ta spiritual i ta bini dje enemigu. Kaminda tin hende ta envidiá otro i ta aktua motivá pa ambishon egoista, tin desòrdu i tur sorto di maldat. Esnan ku tin sabiduria ku ta bini di Dios, na promé lugá ta e bon bida puru. Bo tin mag di sigui lesa sobrá. E ta den Hakobo tres. E Palabra di Dios ta bisa asina bon, Ke men di laga nos ta hendenan ku otro kurason. Andrei Nar. Awe m'a invitá bo atrobe, e ta bisa, André atrobe, sí, André atrobe, pasobra awe mi ta kere puntra bo, André, dikon fe den abo su kaso? Dikon mi ta puntra abo su kaso? Pasobra hopi hende ta bisa siensia no tin nada di haber ku fe. Siensia ta para man'é dilanti kontrali di fe. Kiko abo por bisa nos tokante djesei, André? Bon, nos un dia mas i entendí les of faith, Varela, bo pregunta, bo ta gusta bai den direkshon aki. Pero ya, mi tin ku aseptá ku mi tur dos ta parti di mi bida i a bai studia dis korto siensia na e Universidat di Twente. Pasobra mi ta kuminsá e tempu komo hóben di diesocho aña ku siensia por solushoná tur problema. Durante e estudio aki mes bo ta bai mas profundo den sa kon siensia ta enka den otro, kon siensia ta funshoná. Anto bo ta bin topa tambe na e tambe e e limitenan di siensia, kiko siensia por i kiko e no por. Anto bo ta bin ripará ku tin mas ku solamente siensia, tin kosnan ku siensia no por mishi kuné. No significa ku nos ta pruba Nos mester purba aklará kosnan ku nos no ta komprendé, pone Dios na enanan. Sa asina tin hende ta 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 vosiferá bisando ku e kreyente ke loke no ta komprendé ta pone ta bisa ta Dios hasié. Kon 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 yamas? Tin ta bisa ta si chèrchi bisando ku e kreyente loke no ta komprendé ta bisa ta Dios hasié. Oke loke no ta komprendé esei ta chèrchi eh. Nan ta bisa e ora e kreyente ta bisa ta di Dios. Kos di Dios. Sí. Ok. Pero si nos analisá un bon, si nos wak esencia riba su mes, i nos wak kerensia e fe riba su mes, let's talk faith, e fe riba su mes, anto creencia riba su mes. Creencia ta asumí un algun, um, of ciencia ta asumí algun kos, i no e científico ku ta ègt hasiendo ciencia, Hopi científico ta asumí algun kos. Anto e kosnan ta asumí riba su mes, bo tin ku puntra dikon nan ta asumí e kos ei? E ta algu científico pa asumí e kos ei? Ja. Nan mi da un par di ehèmpel. Siensia ta asumí ku eigenlijk loke mi mester a pensa ku e por solushoná tur kos. Esei number uno. Number dos, siensia ta asumí ku tur kos ta bini di materia, materia. Materia ta e base òf e fuente di tur kos. A base di kiko bo ta asumí esei? Ke men de facto bo a asumí adelantá kaba pa pone un kreador un banda. Si esei ta den bo asumsho, asumshi, bo asumí esei, asumsho, asumshi i axioma, bisa den matematika, axioma, asum, asumshon, veronderstelling na holandes, assumption, ta e e kuminsamentu di lógika. Ora bo asumí algu, tur loke ta bini despues ta sali for loke bo a asumí. Ok, un bia mas? Ke ora bo asumí algu, esei ta pone, ta determiná tur sobra konklushon ku ta bini for di dje. Si mi asumí, si mi asumí ku un tur mesa tin kuater pia, Di mi topa uno ku un, ku un pia of ku sinku, mi tin un problema. Ja. So mi asumí ku tur mesa tin kuater pia. Ki mi ta hasi di mi topa esun ku tin kuater, sinku pia of un pia? So mira mira mesa ku un pia meimei, ku ta kabe entre e mesa. I mira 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 mesa ku tres pia tambe. Un kruk, por ehempel. Un kruk, sí. Sí. Anto, ora e, um, ora e pregunta di kon nos ta asumí sierto kosnan, ku ta, despues ora nos mira e kontradikshon, eigenlijk loke un bon sientífiko por asumí un kos si, si eigenlijk esei ta parti di siensia, nan ta yama na ingles conjecture, un vermoeden, mi bo tin un, un conjecture, un vermoeden ki tin pasa. Anto, Warami, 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 babay un tiki lihe. Siensia ta? I su mes asumí otro bes. Ok. Basta bo dispuesto pa pone bo asumshon un banda ora bo ripará ku e no ta klòp ku sierto echonan. Ok. Asumí ku tur mesa tin kuater pia no ta malu. Momento ku bo tuma di sinku, bo tin ku pone, bo tin bai kambia, adaptá bo e loke bo a asumí. Ya. Si bo tin e, si bo tin e atitut ei, bo ta bon bezig komo sientífiko. Bo ta kla pa kambia e loke bo a asumí a base di loke e echonan ku bo ta mira. Ja. Anto si nos sigue asina aki, mi ta kuminsá mishi ku fe un ratu. So, eigenlijk, e loke sientífiko ta bisa ku nan no ta, nan no ta, nan no tin fe, e sientífiko ta bisa ku nan ta kere, eigenlijk ta gana su mes. So, un asumí algu tambe ta kere. Ok. Mi asumí algu, mi a kere algu. Momento mi bisa, Tur tur mes den kuater pia ta kere mas ke ta kere mas ma aseptá esei komo mi kerensia. Mm. E ora ma dal di un stul un mesa di tres pia. Ja. O loke e e kliente ta bisa, mi no ta no ke no ke no ta sali bisa bo eerlijk, mi ta kere. Mm Asi mi ta bisa kos mi no ta kere, mi ta Ja. kere. Mi ta kere ku e aksioma grandi di bida ta e palabra di Dios. Mm. Mi ta, mi ta kere ku Dios a laga algu atras di su mes pa nos sa ku e ta existi di berdad. Pero awor Andrei, Andrei djis un ratu, pasobra abo ta papiando over di asumí. E loke ku bo ta bisando aki tambe ta asumshon. Sí, sí, Pasobra sí, ta, sí, sí, bo ta sí. bisa i nos tin ku aseptá ku Dios ta existí. No, no, mi, mi a bisa nos, nos tin ku, a bisa Ok. ku, a sa bisa hoy, um, Mhm. mes ku e, e sinti ku di kor, ora, ora ta asumí algu, ta Mhm. un forma di kerementu e ta. Korekto. As den matematika bo ta asumí diferente punto di salida pa bo por sigui pensa. Ja. Dus asumí no ta robes, pero e problema ta ku ora bo topa algu despues ku ta kontrario di loke bo asumí, bo mester por ta asina eerlijk pa por bai adaptá bo loke bo asumí. Ja. Anto, mi ta pone ehèmpel, ah, mi pone muchu ehèmpel, no? Mi ta duidelijk, no? E ta e ta duidelijk, e ta e ta kla. E ta kla, na mi base mi a komprondé bon, ta nifiká ku un sientífiko loke ke ta hasi ta proba, e ta trata na proba algu ku el a asumí ku ta real. Sí, bon, e ta asumí, e ta e ta asumí un ponensia, un ponensia, un statement, e ta e ta asumí, e ta asumí algu, e ta bai traha kuné, te ora e topa ku un ehèmpel ku ta kontradisí e loke el a asumí. Ja. Awor ora e kreye. E topa un sientífiko topa un feit, un echo ku ta kontradisí loke el a asumí, e mester para ketu i bai reflehá i adaptá e loke el a asumí. Ta nifiká. ku e sientífiko ku ta asumí òf e kreyente ku ta asumí ku Dios ta eksistí, e mester por proba esei? No, no, no. E sientífiko ta papia di probamentu, pero esei tambe ta un kos ku no sa, no por pidi. E sientífiko ta pone algu, ta traha un teoria, por ehèmpel, enton e ta buska pa proba e teoria. E ta proba traha un modelo di loke su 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 datanan ta bis'é. E proba hinka nan den un struktura, su datanan un struktura. Anto e modelo ei ta bai traha kuné. E ta bai traha kuné, no bisa ta proba, pero eigenlijk e ta proba, e ta bai traha kuné te ora no e mes of otro hende dun'é un ehèmpel, mira bo teoria ta great pero e ta klòp ku tal i tal kos. Mira aki Newton, no sé opi kos di Newton, of di natuurkunde, 200 aña largu su teoria keda para. Komo e teoria, esei bo bisa komo e bèrdat di di siensia. Kaminda ta papia por ehèmpel di di kusa manera zwaartekracht ku ta atraé luna ta luna ku solo i kos asina. El a keda para 200 aña. Niun hende no a kontradesí su teoria. Ta proba a proba su teoria, a prob'é, no a prob'é. El a bin ku un modelo, un teoria, ku niun hende no ta por a mustra un un ehèmpel di unda e ta faya, unda e no ta unda e no ta aplikabel. Te ora a bin Einstein. Einstein a bin ku un ehèmpel kaminda e ku no ta balido. Si no nifica ku mesora e teoria di Newton no tin balides mas, no ta nifica nada mas, solamente nifica ku sierto e tin su limitenan. Sierto kaminda e ta e ta balido sigur. Por ehempel e ta balido sigur riba mundu, pero e no ta balido ora bo bai den den streanan grandi ku kosnan ei, e nan e no ta balido mas. Ok, nos tin tres minuut mas. Anto, oké, pa mi bai den e parti di sientif di creente, creencia, e creente den e escritura, den e palabra di Dios, nos a bisa e palabra di Dios como mi, loke mi ta asumi. Bo, si bo. E palabra di Dios ta loke mi ta asumi como mi punto di salida. Anto mi tin motibonan ku mi tin mucho mucho tempo pa explica ku tin suficiente motibonan pa por asumi esei. Suma si Dios ku ta kreador a laga sa ki ta ei. Anto diferente forma. El el a firma den e skritura pa bo sa mira ku ami ami ta para su tras, mi a skibié. El a pone su firma tambe den naturalesa. Tin diferente kos den naturalesa ku ta bisa, oye, bo tin bai para ketu kon E ku ta posibel ku e kos a bin sali di su mes. Ja. Así algun científico ta bisa ku tur kos a bini na mes, pero ora ora nos bisa komo kreyente ku Dios a krea tur kos ku nada, nos a spanta tog. Pero ki ta mas fácil, pa kere ku e kos a bini na mes òf ku tin un kreador ku semper ta tei ku a krea kosnan for di nada? So mi bisa ku un kos ku tei a bini su mes. Anto ora ora bo mira un mañana bo subi kaya bo mira un un stoel pone na mei kaya, un stoel ku un stoel pone na mei kaya, lo bo no bisa el a bini su mes. Bo ta bisa ku el a bini su mes? No. No, toch? Ke men ora e nos mester bisa ku kos a bini na mes, pero nos asumi, nos bisa ku Dios a kere tur kos. Anto mi ta pone un ehempel mas di, so mi ta mi ta mustra boso no ku e naturalesa tambe ta mustra Hopi e creador, dos dos ehempel, di studia con e wowo di e wowo di cada otro, un tempo, un ehempel, otro ehempel, henter e e nos tur tin un DNA, un code, cu ta haci tur hende unico, enton con e code di cada otro, ta algo masha masha interesante, cos di naturalesa. ku ta pone bo pensa riba mas kos. Ja. André, mi ta bai invitá bo un bia mas pa bo terminá e lokual ku bo ta bisa ku nos. Nos a primintí, nos no ta bai mas largu ku diesinku minüt, pasobra nos ke ègt pa hendenan por sinta, skucha, meditá i reflekshoná riba loke ku a wòrdu bisá. Si tin hende awor aki ku ta skuchando, ku ta mirando i ku ta bisa i òf despues den e ripitishon, Loke ku Andrei ta papia, mi ke mas informashon over di dje òf mi no ta di akuerdo ku Andrei, tambe por. Por fabor tuma kontakto ku nos. Pero aki dos siman, no otro siman, aki dos siman Andrei ta ei ku nos atrobe pa e sigui kombersá ku nos tokante siensia i kreensha. Dios bendishoná boso. Danki Andrei. Ja, danki, danki na bo, danki na Let's Talk Faith. Danki pa aseptá e invitashon i pa boso ku ta bes ta wak òf ku ta wak den ripitishon Let's Talk Faith te otro siman ku Dios su poder. Tur kos bon. Yes. Nos ta sign out dje forma aki. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu.